Kama ntsi ya siha, basi li, kuna ripvanizo. Uka, ntsi ya hatru ya Sangamani, yotsoka mna ipvande wa ntsi, wa pvanda dju wa ntsi, ngapvadjo washitibu zi wanadamu, sha ntsudhani uka ngwadjo washi kibinadamu. Apvo ndo pvanu, ntsi djo uhondea. Emndru djo ihondesa wo indo, mndru djo kahwi, ibuli zo ngamani endo. Wenge kandida, mndru akentsi shehidi sha ulakisi, yo, motinaye. Edjo kahundumiliya ze nvu yake 2000. Wende kandida djo kaza kentsi ha makri na witi. Wende djo kahumsaidiya ya kentsi ha makri na witi. Wende djo kahumsaidiya ya kentsi ha makri na witi. Wando wando djo kaza kentsi ha. Fomboni, le 27 février 2001. Mana tsodjuwa nasoma le katiba, mana ini farha yantsi tsodjuwa nasoma. Voici les accords cadres de Fomboni. Et voici la signature du président Azali Assoumani. Est-ce que vous avez compris ? En plus de cela, il y a une réelle volonté de bafouer les droits des Anjouanais. Nous ne sommes pas là pour faire de la politique, nous ne sommes pas des politiciens. Vous savez, la vérité, nous sommes des anciens soldats, nous sommes les amis de Bob Denard. Pour être clair, je me rappelle, Bob Denard nous a dit que si un militaire se met à faire de la politique, c'est un poison. Chers compatriotes comoriens, pour soutenir l'idée de mon frère, voici la signature du président Azali Assoumani sur les accords de Fomboni. Vous savez quoi ? Le président Azali Assoumani est comme un chien. Excusez-moi, je ne le compare pas comme un chien, mais il a les qualités d'un chien. Vous voyez cette liste ? Cette liste est composée des anciens militaires. Vous voyez tout ça, je peux pas vous la laisser filmer pour des raisons de sécurité, mais si vous voyez toute cette liste, ce sont tous des anciens militaires comoriens. Aux Comores, à Fomboni, le 17 février 2001. Avec sagesse, je vais saisir cette opportunité pour répondre au docteur Sounadj. Monsieur Sounadj, les Anjouanais ne vont pas oublier, ne vont pas accepter d'oublier leur tour de 2021. Vavo ratsoomba Mungu. Miongoni mwa zo ikao nde zidjiro hama maswala ya tupango, compris le swala Ndzuani, yaani ziye mbapvi, ukena imani, uonese, uhire, ueleze, be tasawari wa ukaselewa, tasawari wa mavu ka, sijua ale ntsorongo, vavo nakotsa ziye. Ratsopvendza za hadisi zinu ziye kaindro kwetso mkinisha, be wasi djiri mbi, ndziro harumwa Ndzuani. Presque wasi wandru rahima pvanu rongoa leo, karaparo djitekeleza harumwa média halini wasi rawadjenzwa. Presque wami wontsi paro ngia harumwa Facebook, wao ngia harumwa journaliste amasongwa. Eka leo ntsurongoa leo, yo ntsa mdjeni na zindrongo ndrongoa pvanu. Be, neka Mkomori astaambiha, wami staambiha mana sitsi amba mi Mkomori. Ndo zidjiriya wananya waho, wami ntsa dhwamana wa djamu. Lazimu nitambihe pvanu. Ndo neka mwananya ndo Komori astaambiha, na pvao wami leo yo ndjiba wa Farantsa. Lao neka tsarenge masikitifu ya pvao wami tsi dhwamana tata hata. Pvao yo nde mana rahima pvanu leo, je hwambiye Kabla twawahi ndrongoo zangina. Yo inacceptable. Bada sinu ngakina kati sinu ngwa ashikali. Amani karina paro ya mama kalimani. Mana rikia mana mta ka aiheza nzono mana konkwa, ata ni candidat, mzunga mhabusu. Yo karina paro, karina hore ya. Pression na nguvu. Jeune kama mtsanu kalamizi wa Ndzuani kama kasungo na le, la 2021 tsani candidat. Yo kaina ukiri, wala karina paro ya mama. Baba, salam alaikum. Ile katiba kuu, tsali. Pvapvo leo, kaisina budi neka, tsile wasirabuzi hukomboa rabuzi ya masiwa ya Komori ya Juzuru Kamar, upvo mndru adjitekeleza amba waye a candidat harumwa ze élections présidentielles za masiwa ya Komori ya Juzuru Kamar. Be kotsodjuwa warongoa amba wao wa candidat 2021, pindi karakomboa ya masiwa tukufu ya parfum yatru ya Komori. Ila neka Wakomori, mse wadzadze wangu, neka kamsine, na kamsine ile wa auzuri. Pvapvo, na conseil ya mwananya, be tsutsodjuwa nasoma katiba lini, mana, neka tsumo katiba lini, pvapvo ini faraha yatru ya kintsi, pvapvo yo tsi adabu, wala tsi mastehi, mana, yeli ya malezi komane, wadzadze watru komane, emwandri ya naye, pvapvo katsodjuwa rasoma be, ya obligé, ntsosoma tagila washashi, mwombe pvapvo leo be katsodjuwa rasoma pia katiba lini. Kwezi Wakomori wa Juzuru Kamar. Na kosha nengese harumwa ipwengo, amba Sayyidina Rais Al-Imam Azali mtukufu, ha utukufu waho ntsuhambia, ntsuhu conseil. Mana Sayyidina Rais, wallahi al-azim, Mwezi Mungu shahidi Sayyidina Rais, be kusina conseil. Kusina conseil Sayyidina Rais. Mana tsina rumwa amba kusina conseil Sayyidina Rais. Sayyidina Rais wa harumwa ingizi. Na ngizi ya noshi yoka harumwa fuko la gambe. Na mwanadamu waifanya tandra ipvwa. Pvapvo Sayyidina Rais kamakini, be suis certain wa hukwa shiriju ye ilasha. Wantru wao Sayyidina Rais ulo nao, ufanya hazi ndjema Sayyidina Rais, ntsu conseil Sayyidina Rais, ne hiko sungulishia. Mana uka rais wa daula amba dépense 2021, Sayyidina Rais zo ndrabo. Wala kusuka ndo hatari. Ntsuhambia discours zendza nyongo. Zizo ndrabo, thumma ndrabo, thumma ndrabo, thumma ndrabo, Sayyidina Rais Al-Imam Azali mtukufu, wa kushinda urenge udépense i 2021, zizo ndrabo, wa wasuhadari. Ntsuhambia, mana ntsuhu conseil Sayyidina Rais. Angalia wantru wakana Sayyidina Rais, Colonel Mohamed Bacar. Ikomba ni wame hedar na mheza shilishwabo na makomando yangu. Wa alhamdulillah rabbil alamina, Colonel Mohamed Bacar, we reconnaissé. Na we mvushia marahaba. Na ami Colonel Mohamed Bacar na kosunona, salamu alaikum. Pvapvo leo, na kosha nuhambi Sayyidina Rais, nuhambi hadisi moja, amba angalia wantru wakana Colonel Mohamed Bacar, wamkondisi Colonel Mohamed Bacar ta wamkulia ngamani. Warenge ni wana mbara Sayyidina Rais, mtukufu, mengoni mwa marais matukufu walio harumwa dunia we amo, Mohamed Abdallah Sambi. Wana wambara Sayyidina Rais Mohamed Abdallah Sambi ta wamkulia ngamani. Sayyidina Rais wamfanya ufanya kina kakoli sahi. Wareme ndio waja wahupara. Aba anda waja wahupara, wahukondizi ta wahukulia na ngamani. Sayyidina Rais upvuha ngamani, wallahi al-azim. Sayyidina Rais upvuha ngamani. Mwezi Mungu shahidi, Sayyidina Rais upvuha, wantru wahukulia ngamani. Sumani sarabizi mfano. Mwangalie Misri gouverneur. Umona arumweti, arumwa mawananyangu wa Ndzuwani, izi hazi kasendra fete, abaadha huza hazi kasendra fete, wantru kawasiwa, uletwa hazini. Bahati nzuri, wasi rilo pvanu, wasi wantru rakamba rilaulia zindrongo zinu. Wami mwambia mbani, simwambia namba wami mgodjezi mzamani wa maprésident wapvira, hata uzia Azali 2004. Woni wami. Wanu muwa wakentsi pvanu. Musangalia kwezi événements za djiri Komoro. Hata uzia Azali mwembani. Kakila événement yadjiri pvapvo, mtsoparisa amba wantru walo pvanu wakari pvapvo. Kamwe munambia mafano mba usinambia wa journaliste, nambia événement ndzima mba nidjiri Komoro. Nambia événement, utsodjo nambia mba débarquement, au nambia mba wakati wa attaque, au nambia mba 92. Yo tsutso nambia mba, utso ambia mba kare débarquement, wabitsi kama wange wantru wantinu. Ah, bali di suala. Sijana suala la. Kartsodjuwa raka wantru wengi, hata wani tura kotsa rungudze, be, bo, namba ja, bora, libere wasi message, ha, wenu kamba ila be tso passer plus par rapport na kara ra wengi. Mana kara ra wengi, risi passer, itsodjo kamba ti muhimu ribe représenter liste, na baanda ya tuwa ndjo rongowa. Wantru, Message ya pvili itsorongola na wantru walo La Réunion, message ya raru itsorongola na wantru walo Maore, message ya nne, amba iyo kapvatso mna sena, kapvatsa sisi mintira tola gwao, iyo itsorongola ndiye Komoro. À partir ya pvapvo. Mwana wasi kararumisha Ndzuwani. Wasi ma militaire sho, ma militaire sho Komori. Mana ta président ulo pvapvo pvasa pvani. Amora ngaliye pvaka kutsopa, katso subutu ambia wamba paroro na Ndzuwani. Be kama, be wala shi la kandani la Ngazidja pvapvo. Wasi ridja pvanu shi Komori, be karadja pvanu shi Ndzuwani. Na kale wo shi, sirongoa shi Ndzuwani, pvasiwa ikao listandiha, yaani lisitandiha, miongoni mwa masiwa yatru. Wao pia wasi masiwa madzima, Mwali, Ndzuwani, Ngazidja, ne Maore, wasi wantru wadzima. Be ridja pvanu shisiwa shidzima. Na ntsi pvwa harumwa masiwa yayo, pvwa siwa dzima, wananyasi, ma militaire wasi, frères d'armes, wasi, wana ndrongoo ikao wazifanya, ikao kazalingana, kasilingana nayi. Na masiwa yatru kasilingana zida zitwabia za shintsi sho hatru, yeli yarutsongesa hususwani, radja pvanu leo. Militaire wa shikomori. Raona ndrongoo zidjiro Komori, ziritaabishao, hususwani lisiwa la Ndzuwani. Lisiwa la Ndzuwani, pvwa ndrongoo ikao zidéborde, yaani zisipvwa mwaha. Welewa? Pvamwedja na uka, pvwa haki ya za shindzuwani, zitsaha zidakwe pvapvo, isha tsongeza doro do pvanu, wasi karadja pvanu shi siasa, wasi tsi wantru wa siasa. Wami nwambia pvanu murongola wasi pia pvanu wantru wa Bob Denard. Tsamwambia hadisi yo beyi. Wasi ma anciens wa Bob Denard wasi wana zone wahe. Avant si pvanu wa fête. Ntsidunga hadisi ya Bob Denard arambiayo. Arambia amba siasa usoni mwa militaire sumu amba hila wayofa. Siasa usoni mwa militaire yo sumu, ahila wayofa. Pvapvo, ridja pvanu, ikaradja shi siasa ya Komori maswa, mana wasi tsi wantru wa siasa. Ridja pvanu ha masikitifu. Ndrongoo zidjiro Komori. Événement mbi zidjiro Komori. Malezi mayi yaleleshao Komori. Umavuto mayi ulo Komori. Na haki za shikomori zidahwao. Welewa, ridja pvanu sikitiha. Be wallahi neka karahima, rarongoa, wasi madhwamana ta wadjao. Ndona ikaridaza, ruono mbi zidjiro wananyasi, be wami tsidjono aritsa Farantsa pvao tsisurongoa, mana mtsadji tsidjono kamba matsa hunu pvapvo, kalazimu ndrongoo pvapvo mtsa dhwamana, kausoma Mungu wa Mwenyezi Mungu kana uswamihi. Leo masikitifu ya mpara hoho, lazimu nsikitihe wadjao. Leo wakasi kwa ruhana, pvwa mbi zidjiro, lazimu nsikitihe. Basi sikitiha, stabiha. Miongoni mwa izo ikao zidjiro harumwa masiwa yatru. Mkomori Mndzuwani kasilala para ntsindzi, wa wakati unu kamurongowao. Mkomori Mndzuwani. Ridjiliwa na misiba, hususwani misiba ya Ndzuwani. Ridjiliwa na misiba ya maradhi yani yalo harumwa ulimengu kamili. Ridjiliwa na misiba ya uka, ndo wananyasi ikao walazimu wagodje wananyasi, yani wahifadhi, wadjake tsena maadui wao. Wabuzishe kamba wo watrende maadui, baada ya wale, watrendesha tsena maadui, waswadhibu. Wawafisidi ziroho zao. Mkomori Mndzuwani kasilala. Tsi uku tsi mitsana. Hautorturewa, haufungwa, hautaabishwa, haububulwa, apvo ina, tsina haki ntsi wami, tsina haki ndi. Wami huka mdaze hundjiparao. Pvao nde mana nadja, pvamwedja na haki zangina. Uluza wananyawo watekeleza, ambe lazimu Mndzuwani ana haki, tsivulishia ntrini, reportage ya gouverneur wa ntrambo wa Ndzuwani. Basi, reportage yo vraiment intaabisha. Hantsi pvwa haki za Wandzuwani, Mndzuwani ndo asitulwa hazini, mana sijomba iyo tsi nde, tsi siwa na ngina. Mndzuwani asitulwa hazini leo, atola meso la, ya, atola bada meso afanya mezi sita saba, kasilipvwa. Pvapvo ndo haki wanawe. Yo haki, wami nkentsi pvanu ndrwezi be, ari nsifanya mwa hazi pvahanu tsilipvwa pvo, ka lazimu nidjuwe masikitifu ya myawe. Lazimu nidjuwe quand même ya masikitifu ya myawe sa. Besi kari nsila hunu nsiwa, basi wao nsafu, wabaki. Haya. Salam alaikum, Dima Abubakar, Facebook FM. Montsi ngarishukuriao wananyasi wa Facebook FM, ikao ngaridungao hapvasa inu, ngasi hunu Marseille, uhusu hama nde heli mwazishia, o wananyasi, ani de hauts officiers wahe ye défense ya Komori, ya ho wakati wapvira, no wakati unu. Mimi le suala lahangu nakandza niuzise, mmonesa pvanu ka nyi tsi wandru wa siasa, sha nyinyi wandru wahe armée, ani wandru wa wania emipaka yahe yentsi. Tsikandza ridjuwe, puisque pvasalia leo mwezi 31 waho mwezi wa mai, apvo risa risalia na mezi 6, na si mwindjia harumwa omwaha wa 2021, ikao Azali Assoumani, hama ndeli rizidjuwao, ndo yanikiwa o ulezi, yaleziwa yentsi hata 2021, 2016 hata 2021. E usiku wa leo inu, inu nde ligne rouge ya ukana au-delà Azali Assoumani kana udjua udépasser, hau, ani, zinu tir de sommation, hama ndeli mkohamba harumwa ye langage yahanyu, hau ngapvo wakati ikao, eka msifle wakati uwo, yapvo msamwonesa, puisque Azali ka, lewe kamrongoa pvanu, bwese kana utso exécuter pvanu, ngamumnikao muhula, en quelque sorte, est-ce que ngamnikao ultimatum, hau mkahudja mhashirishiane, usiku wa leo, ngesa ila mdje mumnike ultimatum après. Avancer. Bien, msumre ma sans issue. Yaani, ho kato jua abira. Msumre mena carton rouge. Msumre mena carton rouge, Sayyidina Rais Ali Imam Azali. Carton rouge yo. Kato jua dépasser. Kato jua abira ngapvo suala la hulu ikomba neni wa ntinga ngapvo sans issue. 2021, stop, na nyangule wembani, nshemedza pia watukufu wa Ndzuwani, wa Komori, wa Juzur Kamar, amba Sayyidina Rais Ali Imam Azali, tsumbloquer, tsumreme na carton rouge. Rimreme. Na usisuwa suala kamba suwa suwa siasa, pvale kweli mwananyangu azirongoa pvani, pvamana azirongoa pvani amba militaire siasa yo sumu ahejo. Be wakati ndo uwo, mal asaf shadid, kesu bali dzamba militaire usijue siasa yaho, ya ntsi jo. Mana, kakusijue siasa ya ntsi jo yaho, una chance ufanye trongo luka makazala zimwa, ezi nzidje ulo pvanu. Mwe, relewa na hadisi. Yaani, militaire wo ifanya siasa, yo katsu mafanya siasa. Be wakati ndo uwo, ikesu bali dza wo ujue, militaire faudhi, ajue siasa ya ntsi jo. Mana kakusijua siasa ya ntsi jo, utsorumilwa, hau wakati uka masila ya zuka borumilwa. Yo swala rilishi pvapvo. Swala la pvili, ikamba i limite de, amba limite de bana mara, amba mezi amba 6 mois pvani, tsoja nge mwaha wa 2021. No, kwa sontwa sharia. Harumwa masontwa sharia, basi sisi kamba Azali o président, quel que soit. Mama na mlole baba, amrende zinayi, antini, ifu ipo ani. Una madaza zwala mba mtu zirespecte quand même. Wasira koso mashoni amba uvura alifu, ina wakati mara mwa tso ivure, ina raka mbili, raka ntraru, tasipara sita. Ntrongo wendi sababu, c'est vrai, sikitisha. Be u, ntrongo nakotsa mwambe ude halo amba, kawasi ntrongo itambisho mwanadamu ndo katulu kamba uona amba, jeshi tsi hali lazimu nifanye. Be usona, wasifanye zitrongo zile, franchement, yo ntrongo amba, yo tukiso mwanadamu. Yo de ndingo mwanadamu, ta ijanga, ta ili ngita ya parani. Mana kwa paru na wango. Wamuona la kafu, kunja ba ule mtu ntinga, mtu ntinga, waona mwanadamu ba fala mwanadamu lelo nansi. Be, wakati uka ngosona mwanadamu le, ntrongo le wijua, be asifanye kinyume. Franchement, ka kwa réagisse au kwa tukiwa, babu ndo wandru le kamba wali maskini roho. Wafizi roho, amba wali ndo wale wawambi amba ile mkundu, wamba, ile tsi mkundu ile njeo. Ntrongo zipvira wo, na kera zili zirongo be, kufu la Shikomoro la Shindzuani, wallahi tsi haki. Wallahi, billahi, tallahi, wananyangu wenyi ma civil, kamshijua ma, ndini ya, devant ya jeshi, Be tsi ni hali jeshi lirumilwa wanyawe. Tsi ni hali litsuhulika. Bani jeshi, bani tsani mwambeni, wale kashunga ba Ndzuwani. Samahani, wasi rakentsi pvanu. Urongoa wakati unu. Si rakentsi pvanu ngamrongoa shingazidja mba, parce que wangazidja wakati mwendji, woshiliya yeze média wakati mwendji. Si rakentsi pvanu. Wasi rakentsi pvanu ka Azali arishiye. Welewa? Arishiye. Parce que djela kana mndru wa mwisho yatoka aishiya communauté internationale kadja ishiya. Djela kamfwa hudunga conseil, adjo ishiya ndji kono ndji Nations Unies, awa ishiya ndjini, ya opposition. Opposition, awa ishiya ndjini Union africaine, awa Union européenne. Zo pia zipviri usomwa. Si wandru wane au ma anciens lo hunu pia Farantsa walo La Réunion na ndjini, kasi karakentsi pvanu rishiye. Yo tsi le pvanu liyo. Yo tsi le ho liyo. Ridja pvanu, ridje ritekeleze juste ye message. Eka radja pvanu adja rishiye, eka rishiya ndjizi, kadja rishiya sukari. Ndo wasi karakentsi pvanu, adja arishiye. Shukran. Bon, au usiji, au wangedza mashite kuli swala la unu. Yani pvale origine ya Azali. Mswamani, natso zita, sina tso swami, kabla ya kasi nkia. Yani origine ya Azali, ile wantru wa Mbinga ka, yani wantru wa Mbinga, wantru wa Mbinga Azali ka para pvale, a para pvanu ile walo pvanu, c'est-à-dire amba ewanyo, masivili ile mwa Mbinga, Azali ka para pvanu. Mana ntrini? Pvale Azali, waye urumia twa, ana twabiya pvale. Ana madhihabi pvale, ma madhihabi yayo, Mwezi Mngu, yani naswami amana vorongo ndrongoo, ana madhihabi mfano uri mbwa, yani mbwa, yani sufa sana mbwa, naswami ne ndrongoo mbi ana madhihabi uri mbwa. Mana mbwa, waye ana madjimba na rwanda hadi yao. Djila handra, mbwa neka, ungia pvanu, mbwa hudungu. Pvanu wahima, mbwa wefanya buru. Ka uhimi. Ka uhimi. Mbwa wefanya buru. Uhimi. Ndele djila pvili. Djila raru mbwa wedjo nyama mutsa fanya. Neka uhimi. Waidunga ndza ndza. Yani, shongo tsani ngo tamunelewe. Nsumba ni exemple ya Mamadou. Na exemple ya Deni. Na exemple ya Sambi. Usikira madjeli kamba Sambi, wakati adja pvale. Adja rubatere pvale. Adja taziliza, adja fanyulwa, adja fungwa. Exemple ya Sambi na Mamadou. Usikira madjeli kamba fanyulwa ma Sambi wakati akono udjidjiwa hule. Wandzuwani waka wahimi, wamakomori wahimi, ndani waka hima terrain. Warongoa mba kashidjidjiwa, ritsa djuwe ndrongo. Wallahi, Azali katsofunga Sambi. Yo nde ndimi ya Sambi, yo nde ya Sambi, ya Mamadou. Makati wa ikono washuka habi, washuka la justice. Mamadou afanye, karibu aregezwa Ikoni. Ikoni. Pvanu yo nde hadisi nimwambia namba, Azali, una comportement woni mbali amba, wanu marusa vya djendjaru, neka uhimi, waenda dzahe. À partir ya pvapvo, leli djo ndio mwanyi mwasite kwamba, yafanye référendum, ikubali wantru wa ntrini, antrini pvanu wami masikini ntru, hamu yangu no nayo. Hamu yangu yalibakia pvanu. Amba yo nde ndo nayo, na yo tsi hamu. Wala la jamais nena. Ndi, bali kamba haye mwanadamu mwema, na mwanadamu mwema, na mwanadamu mwovu. Be bale, haina mwanadamu, ahiya na ndrongo mbili, anahiya ususiya na madhihabi. Yani madhihabi ya diani. Madhihabi, yo nde hali yao, wawe Mundu, wami Mkomori, wa Shingazidja, wa Shirohe, au bali mashila kubwani. Welewa hadisi, wami Munda, wami udjosoma Kurani, wami tsinendze na tu, na tizwa shere. Yo ndo ususiya wa mwanadamu. Ya madhihabi, ini wa mwanadamu amba wedjo wamba, ntsongo ini sika pvani, haramu ka usu shunu mbuzi. Azali pvanu we mwema. Wala katsodjo ona kwamba we mwovu. We mwanadamu, mwanadamu. Be pvale sho sha mtru, sha mtru mbale, Yaani bali c'est-à-dire amba zile twabia wantru walo mabavuni. C'est-à-dire wantru walo mabavuni. Shisha djana nge au niveau ya politique, na uraya. Wanu wantru wafanya ntrongo ndzima. Mana bali mtru politique, je parle que politicien mkomori, wayangalia de walo zinguvu zilio. Nsuwambia usuni hadji. Ile paro nielewe. Mana nunga mapoliticien wayangalia de walo zinguvu zilio, waikae na ezi. Waikae ezini, wayo wamba, atsoambia kama ude msaidie, amba quel que soit mfalume, quel que soit parti, isilaliswa na tour ya Ngazidja, la, mtru atsutsushe tournante, quel que soit parti, quel que soit mwanadamu, beka nomba nafasi. Dano msaidie kuzongwa. Na mkira zimuzongwa ni ma journaliste. Msaidie ngojo ngojo. Ile mana tina Kongo hali, akamtundri ngano katuli. Akamngazidja. Ah, kaka Ngazidja. Aka ministre. Hey, aka ministre, tarehi siri bisilani, aka ministre, aka bavuni wa sirikali. Ntrongo tsadjiri mwambe, tsadjiri mwambe bali mtru wa politicien, wangalia de walo zinguvu zilio. Ile mana kujana karongo hale, aka ministre, da ngomba quel que soit ye parti, Islam soit quel que soit mwanadamu, kanomba nafasi il faut tu, mtru atsutsushe tournante. Wabo de wanu politicien wangalia zinguvu. Haya uraya nguvu za hata ngalo tini. Hali mba, hali mlo mani na mwangalie mtru alo na zinguvu mana mlo mani. Mtru alo na nguvu dono. Yado, rayi we djibaze ka mkwamba, we djwe hima na mbiamba, acha mparo na mwambiamba, udjuamba kuswali, ahimbi ko jana ko ulihidza, au ulihidza mbidza maho. Unu we mwambia uraya uliamba, ba hadi hana ba, tswa kentsi babo. We asilamu ajana ngali. Ajana ngali bali namba ko ulihidza mangu, ba, no, something. Amba, no, ko ulihidza. Déjà ngila bali barswana. Be wakati wanao, ule abinga unaja, abinga zitu masha mwambia unu, bali wakati una unu amre, anamre mbaka duma motsi. Wani kwa bana kushina aka kuswai na uwo jana, aka mdrage ma. Na bado ule jana mwambia bana ba wanda kumliza. Be wakati auna ma unu na nguvu mana wani, aje mina unu. Be wakati na wana ka unu na mre mata duma motsi, we jina bavu yangu. Yo ndiye mpatsa Azali, wana. Yo ndiye mpatsa Azali abira. Yaani Azali, walo jamsa sunyaji, washaketsi bavuni amba, na jene hunu. Jimlifu ya ma journaliste, kakila mtru tsuda asaidie ye amani ye ntsi. Nende mbio, aja pare, asaidie, ashinde ritrie amani ye ntsi. Na wananya tuma komando walio La Réunion. Rina toma mbesa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ambani wao watsoja wadjitekeleze nazo ili wantru waone ambani kweli wasi wana we Ndzuwani kamili rihimi rambe population Ndzuwani ambani namke makini, thumma namke makini, thumma namke makini, thumma namke makini. Na makomando walio Maore, iko ambani wao wana wa Ndzuwani toujours. Wao watsodjitekeleza Maore halo iko ambani natso maana tsishindi tsi rassemble wantru wontsi pia, ujimlifu ya makomando pia ya wa Ndzuwani. Tu, maana katsara mélange, pvaka mushkil. Be objectif, ngasi travail ensemble pvamoja na zino manotable, matukufu yatru. Na manotable yayo, wao wadjo rengwa rina maulama wa dini, ya mbali na mbali, iko ambani wao wadjo saidiao i amani ye ntsi, maana pvatsina uwadzali, pvapvo ntsi kaitso shinda ya avance, yende mbeli, ra cadre na ishababi, shababi waje waripare, rishinde paro amani. Harumwa suala la Maore tsena. Watu mesu wamenenda na ya rais wa daula ya masiwa ya Komori ya Juzur Kamaro, wa Ndzuwani ndo sambio, wao waneneni, wana encadré na ajao. Wamana di halo, kakila mtru mwenye partage, be, Sayyidina Rais, shaho, shisho shaho, utsori kina shaho kufanya basho shaho, tsili halo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Réconciliation aux Comores, à Fomboni le 17.